Unboxing pertama kali ion generator dari MGI. Jadi pertama kali kita unboxing tidak terisi baterai, tandanya begitu saat kita cas lampunya berwarna merah. Nah, nanti kalau sudah penuh lampunya akan berwarna biru. Nah, seperti ini. Sudah ada kabel cas, cuman tidak ada batoknya, dan kebetulan cocok dengan HP saya, langsung kita pakai. Kita tunggu sampai warnanya biru. Nah, ini artinya sudah penuh baterainya. Kemudian kita pencet hidupkan. Berubah menjadi warna biru.